Kita memasuki pelajaran kedua tentang nabi-nabi. Kita masih lagi mempelajari kisah Nabi Musa. Jadi termasuk paling banyak dikisahakan di dalam Al-Quran itu kisah Nabi Musa. Di dalam Al-Quran ada satu surah, ngarannya surah Al-Qasas. Napa arti Al-Qasas? Surah kisah. Jadi ngaran surahnya aja sudah kisah. Jamak daripada qissah. Jamaknya qasas. Di dalam surah Al-Qasas ini isinya tadi menceritakan tentang Nabi Musa. Di awal surah Al-Qasas itu kisah Nabi Musa lawan Fir'aun. Kemudian di bahagian kedua atau di bahagian akhir daripada surah Al-Qasas itu pun kisah Nabi Musa jua, tetapi dengan Qarun. Nah, jadi nang pamulaan kisahnya lawan Fir'aun, nang terakhirnya kisahnya lawan Qarun. Dan sama-sama berarti ini hidup di zaman Nabi Musa. Dan sama-sama jadi musuh Nabi Musa. Nah, jadi banyak musuh-musuh Nabi Musa, Fir'aun, bahkan itu dengan pembantunya nang bangaran Haman. Nah, bahkan ada jua di tengah-tengah semalam kisah, yaitu Musa jua ngarannya sama, tetapi beputing, Samiri. Itu di antara nang ajaib jua dah. Samiri itu kisahnya tuh diharagu, pernah diharagu oleh malaikat Jibril. Ada Nabi Musa diharagu oleh Fir'aun. Tapi ajaib, nang diharagu Fir'aun jadi nabi, nang diharagu Jibril malah jadi kafir. Kan bisa kaya itu tuh. Jadi itu artinya kada tantu nasib urang nah. Bila inya nasibnya baik, kadang-kadang nang maharagu kada baik, tapi urangnya jadi baik. Bisa aja nang maharagunya baik, urangnya jadi kada baik. Ada kisah bibinian ja, ujar, wallahu alam, adalah bibinian. Itu di tangah jalan mati. Kaya itu. Ada nang menyebutkan, wallahu alam, adalah sudah melahirkan atau belum melahirkan, lalu buruk, lalu anaknya keluar di tengah padang pasir, gitu. Nah, mamanya sudah mati, kadada orang lain. Kebetulan Jibril lalu di situ. Nah, maka diselamatkanlah oleh malaikat Jibril, lalu diharagunya. Nah, sampai ganal, ya itu tadi kisah diharagu oleh Jibril tadi tah, sampai, ya, sampai bisa berdiri sendiri lah, hanyar dilapasnya. Nah, lalu di antaranya inya melihat tuh Jibril itu setiap bakas batisnya bejejak itu tumbuh rumput subur hijau gitu. Nah, maka diambilnya lah tanah bakas nang biasa dijejak oleh malaikat Jibril. Itulah kisah nang dilemparkannya ke dalam patung, mulut patung anak sapi itu, maka babunyi anak sapinya itu tadi kaya hidup, lalu disuruh sambah kepada Bani Israel. Kan sudah ada kisahnya itu dahulu tuh. Nah, lalu nang terakhir ini dikisahkan bahwa di zaman Nabi Musa itu ada hidup seseorang nang luar biasa. Ngarannya tadi adalah Qarun. Nah, itu dikisahkan di akhir surah Al-Qasas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha 'alaihim wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idz qala lahu qaumuhu la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Nah, itu kisahnya di surah Al-Qasas mulai ayat 76 dan seterusnya. Sesungguhnya Qarun adalah daripada kaum Nabi Musa. Nah, jadi jelas tadi ujar Allah, "Inna Qaruna kana min qaumi Musa." Qarun itu adalah daripada kaumnya Nabi Musa. Bila inya dari kaumnya Nabi Musa, berarti dari Bani Israel jua. Jadi ini ketika Nabi Musa sudah pindah dari Mesir, lalu sudah berdiam di, ya, di daerah napa ngarannya, di daerah Syria, di daerah Syam. Di situlah daerahnya tuh, walaupun kena nang terakhir banar dikuasai itu Baitul Maqdis itu terakhir. Nah, bahkan ada nang menyebutkan Nabi Musa kada sempat menguasai Baitul Maqdis lah. Itu kaina pewarisnya, penyambung Nabi Musa, yaitu Nabi Yusya bin Nun, itulah kaina hanyar bisa merebut Palestina, Baitul Maqdis. Cuma sudah berdiam di daerah situ, di daerah negeri Syam tadi, cuma entah di mana persisnya, nya luas pang itu tanahnya, kan ada di situ Hebron ngarannya, ada napa semalam, ada Libanon, ada Damaskus dan seterusnya lah, kota-kotanya banyak gitu. Wayah ini aja empat negara kan, Jordania, Libanon, Syria, nah kemudian Palestina, Israel. Bahkan ada nang menyebutkan Karun ini besepupu sekali lawan Nabi Musa. Jadi bakula ini bukan hanya sama-sama Bani Israel. Secara umum sama-sama Bani Israel aja pasti bakula sudah, karena berarti Bani Israel itu sama-sama keturunan Nabi Yakub alaihissalam, itu bakula sudah. Ada ini bahkan lebih parak lagi kulanya pulang, karena abahnya Nabi Musa lawan abahnya Karun bedua baading. Imran ngarannya, itulah abahnya Nabi Musa tuh, lawan siapakah ngarannya abahnya Karun ini tadi, nah, bedua baading. Ini besapupu. Dan asalnya termasuk orang baiman. Dan termasuk orang nang umpat jua pengikut Nabi Musa. Dan bahkan ada nang menyebutkan suaranya bagus, itu jadi qarinya untuk membaca Taurat oleh Nabi Musa. Jadi jaka kaya pengajian kan kadang-kadang disuruh baca Quran kita dahulu, ya kalau lah itu nang tukang baca tuh Karun. Nah, kaya itu tuh. An cuma kaya inilah kena godaan apa nah nang bisa merubah seseorang, godaan harta. Nah, ini kena nang pelajarannya nah. Jadi kalau kita kembali kepada kisah tadi, di awal surah Al-Qasas tadi kisah Fir'aun. Fir'aun itu napa? Yaitu dengan pangkat, jabatan dan kekuasaan, itu berbahaya. Nah, ternyata nang kedua ini ditutup dengan kisah Karun, ini pelajaran bahwa harta pun itu bisa berbahaya. Supaya hati-hati banar aja, maksudnya nih hati-hati. Nya kadang-kadang kita nang menuntut ilmu nih melihat orang sugih-sugih asa kapingin jua bahanu melihat dah nyamannya. Nah, kayaknya insya Allah kita pelajari di sini nih kaya apa garang tentang masalah harta. Nah, bahwa bahayanya ganal. Macam-macam pang lah riwayatnya, cuma karena di Quran kan dikisahkan, cuma ada nang memadahakan asalnya susah jua kaya itu tuh. Nah, lalu dapat satu ilmu, ya kada tahu ilmunya apa-apakah, walhasil jadi sugih. Ada nang memadahakan ilmu beulah emas, ya wallahu alam bujurkah kadakah kada tahu jua kaya itu tuh. Walhasil bisnis lah bisa atau ahli ekonomi, pokoknya bisa bacari, lalu akhirnya menjadi orang sugih. An bilanya sudah sugih, napa habar nah? Kada tapi beparak lagi lawan Nabi Musa, sibuk. Jadi asalnya orang nang rajin menuntut ilmu lawan Nabi Musa, rajin beribadat bersama-sama Nabi Musa. Lalu mulai rame bisnis. Mulai rame, bahkan kada nang sakadar biasa. Karun itu bukan orang sugih biasa, tetapi sugih luar biasa. Nah, jadi ini nang di supaya kita ketahui itu. Wa ataina. Jadi tadi ujar Allah, "Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim." Adalah Karun itu daripada kaumnya Nabi Musa, tetapi dia berlaku zalim terhadap kaum Nabi Musa. An artinya napa? Inya jadi sombong, inya jadi jahat, pahabisannya inya jadi mahinaakan lawan orang lain dengan sebab kekayaannya. Ujar Allah Ta'ala seterusnya, "Wa atainahu minal kunuz," dan telah Kami berikan kepadanya daripada perbendaharaan. Jadi nang pertama dahulu, sabujurannya nang manyugihakan tu Allah, nang memberi harta tu, "Wa atainahu," dan telah Kami berikan kepadanya, kan Allah sabujurannya. An cuma diberi Allah minal kunuz, daripada perbendaharaan-perbendaharaan. Itu ujar ulama maksudnya emas dan perak. Ini zaman bahari itu emas lawan perak itu kasugihan orang. Nang kena ditambahi lawan nang lain lagi bermacam-macam permata dan perhiasan-perhiasan. Ma inna mafatihahu. Nah, ini Allah menggambarakan saapa gerang kasugihannya Karun. Ma inna mafatihahu, yang adalah kunci-kunci perbendaharaannya haja. Perbendaharaan itu jaka kita pati besinya tah. Kunci daripada peti besinya, latanu'u, kepayahan, kauyuhan, bil usbah, sekelompok orang, ulil quwwah, nang gancang-gancang. Ini kada saikung, ada nang menyebutkan berapa itu, 30, ada nang memadahkan 60, ada nang memadahkan labih. Maangkat kuncinya aja tuh, kuncinya nih dibuat di karung, urang 60 ya tuh kada kawa maangkat. Kuncinya aja. Nah, ini handak membayangkan siapa kasugihannya Karun. Kira-kira bisa sugih pada nang paling sugih wayah ini. Urang-urang nang paling sugih wayah ini nih lah di dunia itu kasugihannya itu berkisar 1000 triliun. Rata-rata lah urang-urang nang sugih wayah ini sekitar 1000 triliun. Itu gin kita bingung udah mikirakan tuh. 1000 triliun. Nolnya tuh satu, pian handak tahu nolnya 15. Kaya apa kaya itu? Kira-kira aja pang, ulun kada biasa jua pang mentotal tadi. Kaya apa kira-kira mun dibanding Karun, kira-kira kalah sasugih Karun lagi. Idz qala lahu qaumuh. Nah, ketika inya sudah kasugihannya semakin hari makin sugih, makin hari makin sugih, luar biasa. Lalu urang-urang nang alim-alim daripada kaumnya, nang ya jaka bahasa kita kakawanannya nang mangaji bahari lah, nah, sama-sama pengikut Nabi Musa ini masing-masing mamadahi ketika sudah mulai lupa diri nih. Nah, nang sudah kada talihat lagi pengajian. Sakalinya berubah banar sudah, rumahnya sudah rumah mewah, pakaiannya sudah, pokoknya nya beisian pengawal-pengawal, beisian khadam pembantu tuh ribuan. Kada nang alang-alang lagi pembantunya, budak lalakiannya sekian ribu, budak bibiniannya sekian ribu. Terus penampilannya sudah berubah. Kaya karaton sajagat napa itu? Keraton Alam Sajagat kan apa ya? Pengawalnya sudah mulai, cuma balum tapi banyak banar tuh, jakanya lawas bisa jadi Karun jua itu tuh. Nah, lalu dipadahi, nah ini nasihat-nasihat orang-orang nang masih beriman gitu. Jadi ketika sudah sugih banar tadi, qala lahu qaumuh, berkata kepada Karun itu oleh kaumnya, artinya ya kakawanannya sama sesama umat Nabi Musa, la tafrah. Nah, ini nasihatnya. Jadi sabuting dahulu nasihatnya, la tafrah, innallaha la yuhibbul farihin. Jangan engkau terlalu bangga. Nah, jadi jangan bangga dengan kasugihan. Tafrah itu artinya gembira, gembira, bangga, sombong. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang yang membanggakan diri. Jadi itu sabuting dahulu nasihat lah. Jangan kita rasa hebat ketika sugih. Nah, ini nasihat nang bujur. Kadada jaminan bahwa orang sugih itu hebat di sisi Allah. Kadada, sama sekali kadada menunjukkan itu bahwa orang itu mulia, hebat di sisi Allah. Inya di antara kesalahan manusia, inilah nang penting kita pahami. Kebanyakan mungkin manusia, terutama kebanyakan orang sugih, mengira ketika inya sugih itu ini tanda Allah sayang. Terima kasih ya Allah, ujarnya kaya itu biasanya tah, bilanya sudah dapat harta nang banyak tah. Karena mengira itu tanda kasih sayang Allah, padahal kada. Nah, ini supaya kita ketahui, ini Karun nih sugih. Orang-orang terkaya di dunia nih wayah ini aja di zaman kita ini nah, orang Islam kada kah? Kadada nang Islamnya. Itu artinya walaupun bukan berarti orang Islam kada ada nang sugih, banyak jua orang Islam nang sugih, tetapi sekali lagi bukan menunjukkan itu ukuran kasih sayang Allah, bukan di situ. Tanda Allah sayang tuh diberi Allah iman, diberi Allah Islam, diberi Allah taufik hidayah kawa menuntut ilmu, dipelihara Allah daripada maksiat. Itu tanda Allah sayang. Am cumanya karena kada tahu, kada paham tadi, jadi makanya supaya kita paham. Aku ni rajaki pina malimpah-limpah. Oh, alhamdulillah ya Allah, berarti pian sayang lawan ulun. Kada itu. Urang kafir banyak pada kita diberi. Jadi kada ada sangkut pautnya kaya itu aja tuh. Kada ada sangkut pautnya kasih sayang Allah dengan harta nang diberikan. Buktinya orang kafir diberi Allah lebih banyak. Nah, Nabi ini tadi himung, himung gembira, merasa kira mengira dirinya mulia, merasa dirinya diistimewakan oleh Allah. Buktinya diberi Allah kekayaan berlimpah-limpah. Kada. Bahkan orang nang bangga dengan harta tadi itu bukan, kada dikatujui oleh Allah. Nah, itu nasihat pertama tadi, la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Kemudian nasihat nang kedua. Nah, ini nasihat, walaupun ini adalah nasihat-nasihat ini sabuting kadada nang diasinya oleh Karun. Dan supaya kita jangan sampai kaya itu, tapinya kita barang nang maasi. Karena nang maasi nasihat-nasihat inilah nang beruntung. Jadi nang pertama tadi jangan bangga dengan harta. Nah, tetapi amun urang bahari malah sedih, takutan. Kalau kada kawa menyukuri, kalau harta ini menjadi penyebab siksa bener aja. An itu. An lalu nang kedua nasihatnya, wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaika wala tabghil fasada fil ardi innallaha la yuhibbul mufsidin. Nasihat nang kedua, wabtaghi fima atakallahu daral akhirah. Kehendakilah, carilah dengan apa-apa yang diberikan Allah kepada engkau daripada harta, ad-daral akhirah, untuk mencari kebahagiaan negeri akhirat. Jadi apabila kita diberi Allah harta, harta ini gasan apa? Bukan gasan bersenang-senang, bukan gasan berpuas-puas, bukan gasan menurutakan hawa nafsu, tetapi gasan mencari akhirat sebanyak-banyaknya. Jadi ingatakan, ini kada kekal nih, ini diberiakan Allah, amunnya kada hartanya nang meninggalakan aku, aku nang meninggalakan harta, antara dua aja ini kada salawasan, musti tapisah. Makanya selama masih di tangan kita, masih di dalam kekuasaan kita, gunakan supaya jadi akhirat, kirimakan ke akhirat. Nah, itu maksudnya, itu nasihat nang kedua. Nah, jadi amunnya Karun kada maasi, kita barang nang maasi. Nang ada baduit nah. Gunaakan duit itu gasan mencari akhirat. Kaya apa caranya? Ya disadakahakan. Iya, dibariakan lawan fakir miskin, digunaakan gasan pambangunan langgar, masjid, pesantren, napa apakah lagi nah. Gasan manolongi urang nang manuntut ilmu, urang nang sakulah, ya kalu lah, nang di pesantren, anak yatim, macam-macam ai lagi nih, segala macam kebaikan. Kirimakan ke akhirat, transfer ke akhirat. Nah, itu wabtaghi fima atakallahu daral akhirah. Kemudian nasihat nang katiga, wala tansa nasibaka minad dunya. Jangan lupa bagian engkau daripada dunia. Nah, napa artinya jangan lupa? Ya, jangan jua barataan dihabisakan. Nah, tinggallah gasan kaparluan kita. Jadi perbandingannya tuh kaya ini. Perbandingannya tuh kaya ini. Kita ada baisian banih beberapa karung. Kemudian di hadapan kita ada tanah nang luas luar biasa. Jadi ada banih beberapa karung, di hadapan kita ada tanah nang luas luar biasa. Dijurungi urang gitu nah. Jurungi urang banih saling banyakan, dijurungi tanah saling luasan. Napa maksudnya? Nah, maksudnya gunaakan banih nang kita dapat tadi gasan bibit, gasan paung, tanam sebanyak-banyaknya. Semakin banyak kita tanam, semakin untung kaina di musim panen, di musim mengatam. Ya kalu lah. Tetapi jangan dihabisakan tanam barataan. Nah, kanapa nah? Mahadang mangatam napa nang dimakan? Pulang entah. Jadi tinggal secukupnya. Cuma amun kawa bepersen-persennya tah, lebih banyak nang kita tinggal lah, lebih banyak nang ditanam kah? Jawabannya banyakin nang ditanam. Karena semakin banyak kita tanam, semakin untung kena kita waktu mangatam. Jangan sebanyak-banyaknya tinggal, asal ada menanam sebiji dua biji. Nah, itu kada pintar ngaran. Jadi itu arti perbandingannya di sini tah. Kenapa maka tadi wabtaghi fima atakallahu daral akhirah. Gunakan apapun yang diberikan Allah untuk mencari akhirat. Nah, itu artinya tanam sebanyak-banyaknya. Walaupun kena ada di situ pengontrolnya, wala tansa nasibaka minad dunya. Jangan lupa bagian engkau daripada dunia, tinggal secukupnya. Nah, nang sederhana mungkin aja, ini kada perlu bermewah-mewah. Kaina handak berpuas-puas, imbah sudah mangatam, ayu asa kahandak. Maksudnya, amunnya sudah di akhirat, ayu kita handak benyaman-nyaman, handak manurutakan nafsu. Ada di sini, kekanglah nafsu kita, tahan nafsu kita. Jangan di sini diturutakan nafsu. Aku handak ini, handak itu, pahabisannya kada sawat bahuma, kada sawat tatanam, habis. Nah, ini rugi banaran. Atau ada jua pang sampat cuma sadikit banar. Ini berduit sekian juta, bahkan sekian puluh juta, nang dikirim ke akhirat 1000, 2000. Nang banyaknya habisnya gasan dunia aja, nukar baju sekian, nukar HP sekian, nukar TV, nukar kendaraan, itu juta, juta, juta aja bacaannya entah. Imbahnya ada celengan 1000. Handak sugih jua di akhirat lah. Kan kita ni kebanyakan kaya itu, Pak. Kebanyakan itu lalu mengira sugih di akhirat. Bayangakan aja tadi, saurang ini banihnya tadi dijual, ini berapa ton baisian banih tuh dijual, tukarakan ini, tukarakan itu, lalu tinggal saganggam ini nang dihumaakan, masa maharap sugih? Kaya itulah tadi tuh, jadi kita kawa aja maukur, aku ni siapa garang sabulan bersedekah sudah. Itulah nang kukirim ke akhirat, nang diulanjaakan. Jadi makanya aturannya, jakanya kawa tuh lebih banyak nang disedekahakan daripada nang kita ulanjaakan, jakanya kawa tuh kaya itu. Cuma manusia ini jarang kaya nah, memang sifat Karun ini ada di diri kita barataan. Nah, jadi pelajaran ini supaya kita nih tahu, oh, kaya ini kah bahari Karun, aku kada handak kaya itu. Itu maksudnya tuh, aku handak kulawan nafsuku supaya aku termasuk orang beruntung, jangan sampai kaya Karun. Karun itu pahabisnya di dunia celaka, di akhirat celaka. Nah, kemudian nasihat nang keberapa? Tadi tiga sudah lah. Tiga jua kalau sudah. Nang pertama tadi, jangan bangga sugih, ini bukan tanda sayang Allah, ini ujian. Kemudian nang kedua, gunakan ke akhirat sebanyak-banyaknya. Nang ketiga, jangan lupa ada keperluan kita saurang secukupnya. Kemudian nang keempat, wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Berbuat baiklah kepada orang lain. Di dalam harta kita ini bukan hanya gasan kita aja, tetapi ada titipan-titipan Allah gasan orang di sekeliling kita. Jangan pernah kita apa, baucap lawan orang lain atau paling kada menganggap orang lain, ikam amun handak nyaman kaya aku, bacari ai jua kaya aku. Kanyanyamanan minta lawan aku, aku ni tuhuk mencari, ikam handak cari jua. Kada kaya itu. Allah memberi rezeki itu kada saikung-saikung dijurungi Allah, kada. Tetapi rezeki itu dijurung Allah kepada saikung supaya nang saikung ini bapaham-paham membagi kepada nang lain. Jadi jangan disalahkan. Ini kita banyak dapat, urang kada dapat. Oh, artinya Allah manjurung ampun urang ni kanu aku supaya aku nang manjurung ke sini. Kaya itu sebujurnya. Jangan dicari. Ikam ni kada pintar pang bacari jadi kada baduit. Coba kaya aku ni pintar. Salah. Ikam ni tu dibari Allah rajaki banyak supaya memberi ke sini. Allah memberi rezeki hamba melewati tangan hamba yang lain. Allah kada pernah memberi rezeki hamba langsung dari Allah ke tangan hamba. Biasa latihan mahantai tangan, "Ya Allah, ulun minta rezeki," dabuk, dia gugur langsung sakabat duit. Kadada. Setiap rupiah nang kita terima pasti melewati tangan orang lain. Kan berarti nang ada di tangan kita itu bukan milik kita haja, tetapi ada milik-milik orang lain, supaya jua dari tangan kita gugur ke tangan orang lain. Nah, kaya itu makalan, "Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik." Berbuat baiklah sebagaimana Allah sudah berbuat baik kepada kita. Nah, itu nasihat nang keempat. Kemudian nang terakhir, nasihat nang kalima. Jadi nasihatnya lima buting. "Wala tabghil fasada fil ardi," janganlah engkau menghendaki kerusakan di muka bumi. Napa arti kerusakan di muka bumi? Jangan berbuat maksiat. Dengan harta nang diberikan Allah itu papantangnya nang paling utama, jangan maksiat. Sejahat-jahat manusia adalah orang nang maksiat. Kanapa? Karena barian Allah dipakainya gasan malanggar hukum Allah. Ini Allah nang mambari, aturannya bersyukur. Syukur itu dipakai gasan baibadat. Ada ini malah kufur dipakai gasan maksiat. Ya karena kada tahu jua sangkannya. Inya kadang-kadang urang maksiat tuh kaya itu, ujarnya ini duitku sakahandak wae. Nah, kadanya logikanya salah. Jadi logika nang bujur tuh kaya apa? Ini barian Allah. Aturannya berterima kasih kepada Allah. Cara berterima kasih bawa baibadat. Nang arti la in syakartum tu napa? Baibadat. La in syakartum la azidannakum, kaina ditambah Allah nikmat. Wa la in kafartum, napa garang arti kafartum? Kufur tu maksiat. Bilanya maksiat, inna adzabi lasyadid. Jadi inilah lima nasihat kepada Karun. Nang sabuting kadada nang dipakai oleh Karun. Kada diasinya. Innallaha la yuhibbul mufsidin. Nah, ini kata-kata Karun, malah disahutinya orang nang mamadahi tadi. Ujar Karun, qala innama utituhu, innama utituhu ala ilmin indi. Sesungguhnya aku diberi harta itu semata-mata karena ilmu yang ada padaku. Dan ini kebanyakan perasaan orang-orang sugih kaya ini. Inya jadi aku sugih karena aku ada beisian ilmu, karena aku bisa bacari. Inya aku pintar, aku jeli melihat peluang, aku dan sebagainya, aku, aku, akunya nih. Inya kan bungul pang, jadi kaya itu tuh lawan orang lain. Padahal kadada sangkut paut antara kepintaran kita, kecerdasan kita dengan kasugihan. Banyak orang nang pintar pada kita, tapi kada kaya kita. Karena napa? Karena rezeki itu pemberian Allah. Ada ini sabab-sabab benar aja. Inya ahli ekonomi, inya terampil beulah macam-macam, inya bisa bemasak nyaman jadi payu, inya bagus beulah ini jadi payu. Kada, sabujurnya nang iyanya rajaki dari Allah jua. Amun kisah ilmu, kisah keterampilan dan sebagainya, banyak aja orang nang lebih dari kita. Tetapi karena Allah kada memberi rajaki, kada pernah maju kaya kita. Jadi ini terus terang ini semata-mata. Makanya ujar ulama, jakanya dah, jakanya rajaki berdasarkan kepintaran, kecerdasan akal, maka berataan sapi mati kelaparan. Sapi itu kada pintar ya, kalau bungul ngarannya kan binatang. Sakalinya lamak-lamak pada kita. Sementara kadang-kadang orang nang pintar, nang di sakulahan, zaman sakulahan ranking satu tarus, sakalinya ternyata hidupnya biasa-biasa aja. Ada nang kakari kada naik, wah ini sudah beisian motor sudah sekian, beisian duit sekian. Ini apa maka kaya itu? Inya kada ada sangkut pautnya antara kecerdasan dengan rajaki. Rajaki itu sudah ditentukan Allah ini banyak. Itu bagian daripada amanah Allah kepada orang itu nang seharusnya disuruh berbagi-bagi. Itu adalah ujian dari Allah nang apabila inya syukur dibalas Allah, bila inya kada syukur kena disiksa Allah. Nah, walhasil tadi jangan pernah merasa karena aku, tetapi ketika diberi rezeki seharusnya kaya Nabi Sulaiman alaihissalam. Nah, amun handak nang sugih nang bujur Nabi Sulaiman. Napa ujar Nabi Sulaiman, kata-kata Nabi Sulaiman di dalam Al-Quran disebutkan, "Hadza min fadli Rabbi." Ini seluruhnya daripada karunia Tuhan. Bukan karena aku nang hebat, bukan karena aku. Nabi, amun secara zahir Nabi Sulaiman tuh alim luar biasa. Namanya handak baaliman tadi, mana alimnya antara Karun lawan Nabi Sulaiman? Kada paparakan alim Nabi Sulaiman. Tetapi kasugihan Nabi Sulaiman diakui sidin bukan karena kealiman kok, tetapi karena Allah nang memberi karunia. Itu nang bujur. Makanya ketika inya bapadah kaya itu, awalam ya'lam annallaha qad ahlaka, bukanlahkah dia sudah mengetahui? Kan bahari biasa aja umpat mengaji jua, bahkan bisa membaca Taurat dengan suara nang paling bagus. Bukankah Allah sudah membinasakan min qablihi, orang-orang nang sebelumnya, minal qurun, daripada zaman-zaman nang terdahulu, man huwa asyaddu minhu quwwah, orang-orang yang lebih daripadanya kekuatan, wa aktsaru jam'an, lebih banyak mengumpulkan harta. Nah, di situ ada kaum Ad, kaum Samud, nang tadi dahulu kita kisahkan lah, nang bahkan Fir'aun, mungkin sampat inya betamu lawan Fir'aun tuh, tahu aja kaya apa kebesaran Fir'aun dihancurakan Allah. An cumanya kaya itulah tadi, bilanya sudah sugih kadang-kadang lupa diri. Seakan-akan segala-galanya dinilai dengan harta. Seakan-akan orang nang lain pada inya hina. Nah, kaya itu tuh, itu bahayanya. Jadi ini sekadar peringatan banar aja, hati-hati. Bukan berarti kada boleh sugih, cuma hati-hati. Menyebabkan sombong, menyebabkan lupa diri, menyebabkan kezaliman, melewati batas. An inilah nang terjadi kepada Qarun. Wala yus'alu an dzunubihimul mujrimun. Kaina Allah kada betakun lagi, langsung disiksa oleh Allah Ta'ala orang-orang nang zalim, terutama orang nang sugih nang maksiat ini. Dipadahi kada maasi, malah semakin menjadi-jadi. Nah, inilah kisah Qarun. Jadi, imbahnya sudah dipadahi tadi kada maasi, fa kharaja ala qaumihi fi zinatih. Pada suatu hari Qarun itu handak menampilkan kekayaannya. Maka disiapakannyalah segala nang paling bagus, pakaian nang terbaik, seluruh khadamnya, tentara, pengawal-pengawalnya diberi pakaian nang paling mewah, segala perhiasan emas, gelang, macam-macam diberi pakaian. Gasan apa? Kada apa-apa, sakadar handak pawai supaya urang malihat kasugihannya dengan segala kasombongannya. Nah, hanya kaya itu tah. Urang sugih tu kaya itu, itu bahayanya, handak pamer bahasa kita. Dan ini hati-hati, ini hati-hati, ini bisa kana jua tah nang aadingannya Karun, cucu-cucunya Karun. Walaupun caranya beda, caranya beda. Dan caranya mun zaman wahini ini karena zamannya sosial media, media sosial ngarannya tah. Itu kayaknya dipamerakan kekayaannya di Instagram. Kaya apa ditampilakan di manakah, di Facebook, di mana-mana lah, di YouTube dan seterusnya tah. Sama aja itu adalah maniru Karun ngarannya, menampilakan, maagakakan harta kekayaan. An kaya itulah tadi nih, ini pakaian terbaik di zaman bahari itu sutra. Maka seluruh barataan anak buahnya, pembantu-pembantunya, tantaranya diberi pakaian sutra. An diberi pakaian emas dan perak tadi, gelang-gelangnya nang bilang sampai ka siku barataan. Ditampilakannya kekayaannya tadi. Nah, kemudian ini nah, pulang di sini pelajarannya nah. Fakharaja ala qaumihi fi zinatih, maka dia keluar kepada kaumnya fi zinatih dengan membawa, menampakkan seluruh harta kekayaannya tadi. Qala alladzina yuridunal hayatad dunya. Lalu nang malihat, masyarakat nang malihat urang sugih menampilkan kasugihannya. An kadang-kadang inya baselfie di pesawat pribadi. Kada basambatan siapa-siapa nah. Jakanya ada wayah ini entah kan wayah ini pesawat pribadi ngarannya ya kalau lah. Kadang-kadang inya befoto nang di luar negeri, di Eropa misalnya aja, atau dengan kayaknya membawa tas nang larang-larang datang di toko napa kaya itu tuh mereknya, walaupun kita kada tahu bujuran kah itu di dalamnya merek nang terkenal-terkenal tadi tuh, Allah Allah. Cuma kaya itulah tadi, tampil nang kaya itu tadi. Nah, ini pulang itu luput sudah, itu jelas salah sudah, baagak harta tadi tah, membangga-banggakan harta sudah kada bujur. Seharusnya tadi bukan kakaya itu amunnya diberi disyukuri dan kada usah ditampil-tampilakan, amunnya handak arti wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits itu dibagi-bagi nang iyanya, kada nang diagakakan. Kirimi sakabat saurang fakir miskin, ya kalu lah nang kabatannya sakilan-sakilan. Nah, itu nang bujur. Nah, ini jurungi sakabat, ini jurungi sakabat gitu, sakali dipariksa berapa? 50 juta saikung, nah ini 50 juta, nah kaya itu tuh nang bujur tuh. Ada nih kan menampilakan aja disusun gitu nah. Nah, coba hari ada kalau dikembur kaya itu duit. Videonya benar aja pang nang dikirim ke YouTube dah. Habisnya tangkap polisi jua. Dimas Kanjeng ngarannya lah nang bisa memproduksi duit bahari ada kalau lah ya. Siapa kah ngarannya kada tahu jua. Diagakakan tadi di kamera, kemudian disebarakan di media sosial, kan kaya itu anehnya kan, supaya orang tahu nya sugih. Itu kada bujur. Nah, ternyata pulang nang malihat nih tabagi dua. Nah, kita nih nang malihat urang sugih terbagi dua. Sabuting bagus, sabuting kada bagus. Nah, nang kada bagus, nah dahulu nah, nang ini jangan dituruti. Qalal ladzina yuridunal hayatad dunya. Berkata orang-orang nang di hatinya memang lebih katuju dunia daripada akhirat. Nah, jadi kesimpulannya manusianya terbagi dua. Ada nang katuju dunia, ada nang katuju akhirat. Kita supaya tamasuk nang katuju akhirat. Nah, lain kena komentarnya urang nang katuju akhirat. Ini komentar urang nang katuju dunia dahulu nah. Napa ujar urang nang katuju dunia ketika melihat harta Karun? Ya laita lana misla ma utiya Qarun. Mudahan aku kawa sugih kaya Karun jua. Nah, ini kata-katanya. Ini kada bagus bila nang kaya ini. Jadi ketika melihat orang sugih menampilakan kasugihannya tadi, melihat di Instagram inya befoto, beselfie di muka rumahnya, nang rumahnya aja tingkat berapa kaya itu tuh, pakai punya. Ya bukan kada boleh tadi tuh, cuman nang kada bagusnya itu maagakakan tadi tuh sabuting. Nang gasan kita pulang nang malihat lalu nang tapikir, mudahan kena aku kawa jua beisian rumah kaya itu, mudahan aku kawa jua beisian kendaraan kaya itu. Nah, itu nang kada bagus tuh, itu kada bujur. Innahu ladzu hazzin azim, sungguh Karun ini urang nang beruntung, ujar tah. Nah, padahal nang ngaran beruntung tadi supaya kita pahami napa nah. Urang nang diberi Allah taufik hidayah kawa menuntut ilmu, ini nang beruntung. Urang nang diberi Allah taufik hidayah kawa beribadah, urang nang diberi Allah taufik hidayah kawa menjauhi maksiat, tu nang beruntung. Kan adapun nang diberi harta tapi kada kawa syukur jua, diberi harta tapi malah kufur, itu kada beruntung, itu rugi, itu sakit, itu bala hakikatnya, bukan nikmat. Wa qala alladzina utul ilma. Nah, ini nang bujur. Dan berkata orang-orang nang diberikan Allah ilmu. Nah, ini orang nang bilanya orang baisian ilmu, maka nang dikehendakinya adalah akhirat. Maka berkata, wailakum, celakalah kalian. Kanapa kalian malihat itu handak? Imbah malihat urang manuntut ilmu, malihat urang baibadat kadada tartarik, malihat urang alim kadada kapingin, malihat urang wali kada kapingin, imbah malihat urang sugih kapingin. Padahal nang sugihnya kafir ha pulang, maka handak. Imbah malihat urang nang taat, urang mulia kadada tartarik sama sakali, baparak aja kada kapingin, celaka bila kaya itu. Wailakum, sawabullahi khairun, pahala nang ada di sisi Allah itu jauh lebih baik daripada seluruh kekayaan Karun. Kan sadikit aja tuh daripada akhirat itu jauh lebih baik daripada seluruh dunia. Di surga itu, ujar Nabi, itulah tempat orang menggantung cambuknya, istilah bahari cambuk tulah kalau binatang tuh kan tunggangan nih gasan mana. Itu kayaknya banyak cambuknya nah. Itu sampai ke rumah digantung. Napa harinya tempat menggantung? Kalau bahasa kita tuh paku sabilah di tawing atau kastok kakaitan baju lah gasan menggantung kunci. Itu lebih baik daripada dunia seisinya. Nah, jadi supaya kita ketahui tuh, paku sabilah di surga tuh itu lebih hebat daripada dunia seisinya. Kan supaya kita melihat seluruh dunia ini kada apa-apa aja, dunia seisinya ini kada apa-apa lagi, sekadar harta nang sedikit daripada harta dunia misal nang ada di tangan Karun, apalagi sedikit daripada harta Karun pulang misalnya. Ya bukan berarti kada boleh tadi, tapi kita terobsesi handak banar nang kaya itu, itu rugi. Makanya sekali lagi nang dikehendaki itu aturannya akhirat. Dunia ini biar kita dapat ya kada lawas jua, pasti tapisah jua. Nah, jadi supaya hati kita, makanya Nabi ketika melihat dunia nang bagus-bagus itu biasa Nabi membaca Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Ya Allah, tidak ada kehidupan kecuali kehidupan akhirat. Napa maksudnya nah? Ya nang ngaran secara manusiawi mungkin bila kita melihat sesuatu nang bagus tuh kapingin, ya wajar aja tah, biasa aja tah. Cuma langsung ingatakan bahwa ini dunia, ada di situ nang lebih baik yaitu akhirat. Supaya ingat kita, supaya kehendak kita tadi model tertahan-tahan jua lah, ada remnya kaya itu tah. Jadi melihat napa aja, kita melihat rumah saling bagusan, ingatakan rumah di akhirat jauh lebih baik daripada ini. Dan aku kada dapat ini kada apa-apa, nang penting jangan sampai rumah di akhirat luput. Ketika kita melihat perhiasan napa aja, orang beisian gelang sampai ke siku dua belah, mau janya berjalan aja kaya ini nah berat. Ingatakan perhiasan di akhirat jauh lebih baik daripada ini. Seandainya aku kada dapat nang kaya ini kada apa-apa, nang penting perhiasan di akhirat jangan luput. Anu melihat baju orang saling bagusan, Kada apa-apa, aku nang penting kena baju-baju nang di akhirat, kaya itulah seterusnya. Napa aja. Nah, kaya itu pangkalahan Allahumma la aisya illa aisyul akhirah. Sampai akhirnya datang perintah Allah wajib zakat. Nah, ini kisahnya nih. Jadi zakat itu kan kada langsung kita aja orang Islam nih. Sudah tahun ke-15 kalau kada salah Nabi kita diangkat tahun kedua daripada Hijriah itu hanyar ada perintah zakat. An kaya itulah jua tadi di zaman Nabi Musa nih, ketika Karun sudah saling sugihan, ketika sudah pamer dan sebagainya tadi, kekayaannya sudah kada kawa dihitung lagi. Pada saat itu turun perintah wajib zakat kepada orang-orang sugih gasan diberikan kepada orang-orang fakir miskin. Maka didatangilah oleh Nabi Musa. Nah, walaupun sebenarnya Nabi Musa katuju lawan orang nang sugih sombong, nyata banar kada katuju. Cuma perintah Allah didatangilah oleh Nabi Musa, disampaiakanlah. Ada bermacam-macam riwayat lah. Cuma di antaranya nang masyhur itu kalau di dalam tafsir-tafsir nang ada seperti tafsir Jalalain, kemudian tafsir Sawi itu syarahnya. Itu disebutkan sebenarnya di zaman Nabi Musa itu zakatnya itu cuma 1 per 1000, 1 per mil. Ada caranya nang menyebutkan 1%. Nah, cuma kan sedikit aja berarti baik. 1% aja sudah sedikit karena kita kan 2,5%. Dan bahkan ada nang cuma 1 per 1000 aja. Artinya bila inya beisian 1000 dinar, itu zakatnya 1 dinar. Bilanya beisian 1000 dirham, itu zakatnya 1 dirham, kaya itu. 1 per 1000, 1 per mil ngarannya. Lalu dipadahakanlah, itu nang pamulaannya banar tu inya manolak. Nah, itu panyakit nang kaduanya selain sombong, bakhil pulang, sayang lawan harta. Nah, cuma dipadahakan oleh Nabi Musa, ini bukan dari aku dan kada untuk aku. Seandainya aku sugih pun, aku pun umpat bazakat jua, kaya itu. Dan ini gasan fakir miskin. Bahkan aku kada bulih umpat menerima, kaya itu. Nya dituduhnya nih gasan ikam banar ya, handak kalo nah duitku jua. Nah, cuma baulah-ulah alasan, ya kaya itu ta. Nah, ini jua bahayanya ta, bilanya ulama menyuruh basadakah, dituduh gasan sidin kalo handak jua tuh, aku tuhuk mencari. Kada, mun ulama menyuruh basadakah tu gasan saurang jua. Sidin gin basadakah jua. Kaya itu tuh Nabi Musa tadi. Kan karena akhirnya kuat banar dalil Nabi Musa bahwa kada gasan sidin, bahkan ikam kada usah menjurung lawan aku, langsung aja jurung kepada fakir miskin. Kan bilanya ikam menolak berarti ikam melawan Allah Ta'ala. Kan kena ada sanksinya di dunia, ada hukumannya, di akhirat ada hukumannya. Akhirnya takutan jua. Imbah sudah takutan napa? Maka tapaksa bulik, lalu dihitunglah hartanya tadi, dipisahakan, bilanya 1000 ambil satu, bila 1000 ambil satu. Tapi nang karena kababanyakan tadi hartanya, nang 1 per mil ini haja saling banyakan. Nah, berapa gudang aja kah kita model nang kaya hibak majelis kita nih, amas saja. Ini nah, nang 1 per milnya tadi aja tuh 1 per 1000, kenapa? Karenanya kababanyakan baisian. Imbah sudah melihat, ya tuh timbul sayang. Nah, pulang ya tuh, uma tuhuknya aku mencari nang kaya nah, maka dibariakanlah lawan urang. Nah, pahabisannya kada tajurung jua. Nah, di sinilah tadi tuh nya bilanya sudah hati dipenuhi dengan hubbul mal, hubbud dunya, nah, maka tertutuplah segala macam kebaikan. Akhirnya inya malawan lawan Nabi Musa. Nah, jadi kaya apa caranya supaya kada bazakat? Maka diprovokasinyalah orang-orang nang sugih nang lain. Ikam tahulah, ujarnya, sabujurannya tah, ikam adalah Musa mendatangi, ada, napa disuruh zakat? Nah, tahulah sabujurnya zakat Nabi Musa banar, supaya inya iri lawan kita nang sugih-sugih. Nah, macam-macam fitnah disampaikan lawan Nabi Musa. Nah, dan kebanyakan orang sugih maasi. Nah, ini hati-hati jua nih. Katuju banarnya samanya cocok sudah rohnya tuh, dunia nang ada di dalam hatinya tuh mamusuhi lawan nabi, mamusuhi jaka kaya kita tuh lawan ulama, lawan para wali-wali itu kena nang dimusuhinya. Nah, dipitnahnya macam-macam. Bahkan nang terakhir ketikanya sudah, anu, apa ngarannya, memfitnah Nabi Musa tadi tuh, memadahakan Nabi Musa kada bujur, sudah saurang kada hakun bazakat. Akhirnya inya berusaha untuk menyupanakan Nabi Musa alaihissalam. Inya berkomplot dengan kakawanannya nang sugih-sugih tadi, nang taat barataan lawan inya. Kita fitnah Nabi Musa. Nah, supaya kena kawa kita memberi supan Nabi Musa. Inya kan nang saurang wahini nang selalu diancam-ancam oleh Nabi Musa. Ayu, urang sugih-sugih itu nang kada hakun menggunakan harta, awas kan kaya itu tah. Urang sugih ini merasa supan nah lawan Nabi Musa, jadi kita balas jua. Kaya apa caranya? Nah, lalu inya maupah Nah, diaturnya rencananya siapa nang diupah, seorang pelacur. Diupah supaya kaina mengaku di tangah orang banyak bahwa inya sudah berzina dengan Nabi Musa. Nah, ikam kaina bila takumpulan orang banyak, kaina kutakuni, ujar kami, bujurankah ikam sudah berzina lawan Nabi Musa? Bapadah bujuran, kaina kami upah sekian. Nah, upah nang saling banyakan. Nang sampai kaya itu caranya tuh handak menjatuhakan Nabi Musa. Nah, maka dipintanyalah Nabi Musa untuk berpidato, untuk berceramah. Langsung aja di dalam ceramah Nabi Musa, bazakat wajib. Bilanya kada bazakat, disiksa oleh Allah. Kada boleh mencuntan, kada boleh berzina. Barang siapa berzina, ujar Nabi Musa, bilanya orangnya masih bujangan lagi, dicambuk dengan 100 cambuk. Hukum zina itu mulai di zaman Nabi Musa sampai di zaman Nabi kita sama. Apabila sudah kawin tetapi masih berzina, itu dirajam. Dirajam itu dilempar dengan batu sampai mati. Ujar Karun, wal, itu gasan barataan kah, wahai Nabi Musa? Ih, barataan, jar Nabi Musa. Walau ikam saurang nang berzina dihukum kaya itu jua? Ih, jar Nabi Musa, walau aku saurang. Ujar Karun, aku ada punya bukti bahwa ternyata ikam pun sudah berzina jua. Mana buktinya, jar Nabi Musa? Aku ada bibinian nang menjadi saksi. Lalu dipanggillah bibinian itu tadi tampil ke hadapan Nabi Musa. An, walau mantap banar tadi sudah membayangakan upahnya, jaka kita ratusan juta sudah cagar sugih. Nya kada parduli jua lawan Nabi Musa. Tetapi ketika berada di hadapan Nabi Musa, nah, di sinilah inya nabi-nabi itu ada wibawa nang luar biasa. Wali-wali Allah, para ulama kan ada wibawanya. Nah, jadi Nabi Musa kan merasa bersih, merasa kada pernah bersalah napa-apa. Tanang Nabi Musa. Lalu ujar Nabi Musa, "Demi Allah, aku batakun, jawab dengan jujur. Ini Allah jadi saksi." Nah, sampai kaya itu aja tuh, itu mendengar nama Allah aja tuh sudah bergetar hati manusia. Jangan berdusta. Nang bujuran. Apakah bujur aku pernah berzina lawan ikam? Apa bujur tuduhan Karun dan kawan-kawannya? Nah, pada saat itu timbul ketakutan yang luar biasa. Allah memang mengatur hati manusia. Di dalam hatinya kada kawa lagi inya berdusta. Ujarnya, kada pernah, wahai Nabi Allah. Dan di hadapan pian ini nah, ulun bertobat, kada handak lagi jadi pelacur. Ulun tadi cuma disuruh oleh Karun, dijanjiakannya upah sekian. Pada saat itu sarik, menangis Nabi Musa kasasarikan lawan Karun. Ya Allah, sudah luar biasa, ini sudah talalu-lalu Karun ini lawan ulun. Ini Nabi nang bilang. Pada saat itulah, ya, wahai Musa, ujar Allah Ta'ala, bumi aku suruh tunduk kepada engkau. Tasarah perintah ikam aja lagi. Nah, pada saat itu Nabi Musa berucap, wahai pengikut Karun, Karun ini sudah melawan Nabi, nabinya Allah, dan inya sekarang akan merasakan akibatnya. Siapa nang handak selamat, tinggalakan Karun. Siapa nang handak umpat celaka, ayo bararanai lawan Karun. Barataan bukahan, kadada nang waninya lagi. Nang tatinggal Karun saurangan. Ada nang mamadahakan, wallahu alam, ada badua nang tahan, kada umpat bukah. An walhasil tadi nang berapa ribu tadi pembantu-pembantunya, tantaranya bukahan barataan. Ujar Nabi Musa, wahai bumi, telanlah Karun. No, kaya itu aja lagi, taguk nih Karun. Maka tanpa disadari, diisapnya oleh bumi. Tenggelam sampai ke buku lalinya, sampai ke mata kaki. Bingung jua Karun, handak maangkat batis kada kawa lagi. Lalu ujar Nabi Musa, wahai bumi, tarik lagi. Maka tenggelamlah sampai ke lututnya. Kaya itulah seterusnya, pahabisannya sadar Karun sudah nah, bahwa ini kada kawa dilawan-lawan lagi. Dan memang marasa aja pang saurang salah. An, cuma tadi lagi belum disiksa Allah, ya nang dengan sombongnya tadi malawan, sekarang sadar. Kada kawa lagi malawan. Ya nang kuriak-kuriak minta tolong lawan Nabi Musa. Tetapi Nabi Musa sudah talanjur-lanjur sarik. Wahai bumi, telan si Karun. Maka naik pulang sampai ke pinggang, sampai ke dada, sampai ke leher. Akhirnya tenggelamlah sampai ke kepalanya dan seluruh hartanya. Nah, karena urang sebahagian mungkin berpikir, kita rabuti harta Karun. Sekalinya hartanya pun tenggelam, rumahnya tenggelam. Fakhasafna bihi wa bidarihi, ujar Allah. Maka kami tenggelamkan Karun dengan seluruh Fakhasafna bihi wa bidarihil arda. Maka kami tenggelamkan dia dan rumahnya dan seluruh harta kekayaannya ke dalam tanah. Fama kana lahu min fi'atin yansuruna. Tidak ada seorang pun yang bisa menolong. Barataan tadi nang satia-satia bukahan barataan. Munnya baparak saurang taumpat tinggalam jua. Maka tenggelamlah, celakalah. Pada saat itu hanyar sadar bahwa tadi asalnya manusia tabagi dua kalo. Ada nang kapingin kaya Karun jua, ada nang labih mamilih akhirat. Pahabisannya imbah malihat nang kaya itu, nang asalnya kapingin, sadar, baik jua kita kada kaya Karun. Kaini nah jadinya pahabisannya, nah, pahabisannya jaka bahasa kita barataan paham. Nang iyanya akhiratlah dipilih. Seandainya kita diberi Allah dunia, gunaakan gasan akhirat, bukan gasan bersenang-senang di dunia. Nah, itulah tadi nang terjadi. Saakhirnya barataan sadar tadi, wa asbahal ladzina tamannau makanahu bil amsi yaqulun waika'annallaha yabsutur rizqa liman yasha. Maka jadilah orang-orang yang kemarin berangan-angan untuk menjadi kaya seperti dia, akhirnya berucap, sungguh Allah lah yang memberikan rezeki kepada siapa yang dikehendaki dan Allah lah yang membatasi. Sungguh, seandainya kita seperti Karun, niscaya kita pun akan ditenggelamkan Allah seperti dia. Sungguh tiada beruntung orang-orang nang kafir. Pahabisannya tu menyadari nang untung tu dasar urang baiman, untung urang nang kawa manuntut ilmu, kawa baibadah, untung urang nang dipelihara Allah daripada maksiat. Mudah-mudahan kita termasuk urang nang bujur-bujur beruntung. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.